Ani blog ketalo tabu noruna lamsawo. Onek din ka blog khai maya ta kaisa channel blog khai tongo. Obin bagai khai maya tabung ke khai kha kisa. Hai tongman ke video khai rema cha kisa. Asuk lauk thai apano. Geta bo sarbam ya prung nai nokhorok bai ke ngai tong. Thai pung sema jagra ni kisa. Video jaja khana rok subscribe khai di. Nor last ora nai tong bai di. Asuna no sanam chung. Bai ke nokha cholai tong di. Nokha bu ko somma ngai tong nokha. Okay. Skateboard bercalo mulai onek miss kaika. Hepan calok nai. Hepan sama sana temu cung ya set. Hepan cawan bisa. Hepan cana itu buk. Sayu noro nupung nai. Hepan tharia ko cini ko hepan tongko. Hepan muta bangko. Yo. Osaka ni. Betuling ke oro tom ni. Oh buku mang no. Namai sigaret. Kisah misa cai tom di Jakarta. Beling pe. Mai capai drop sa bisi balau ya ko hepan thebung sai ton tabo ke tabuk cabai kha tabung ke kisa nokro bure khungan rokna nogrok le burok ton tin ara le bubu phangrok bu ke toilet rok ko yam rok thai pung rok mandap khai ni tuh itu karitang anu kada karitang karam jata bo hepung janan pekete kuwailo Wai season tabok wai hingke wai Taipei kha tabok Durga Puja season rong ke ma phanne narengkra rok bo thaika kai pano mazai mandap bai mandap ni jala bai kuno sai serap kari obong ke nok sorga nok mamani se pais paya ko bhaijan ingkha runda jangnai tong ne tanja gai akawai ses amo baire ro se matang nai noko toing teng gelak oboke kol forok thai tong kol forok numa khana no noko bori ro oboke kirimi bithi sini khana no ro maite bokro re chai mano je kirimi ingjak ro maite bokro re chai man ya abakan noro tamohon sai maya noro kau iko tongo chini oro se chaja ge jengkai ter kong deng kamu amkho yambla bu phang thei thangkha yambla bu phang thei thangkha ye ke macha thas ke cha ujung phalo biskroma rongke biskroma sumai rongke ma phalo ke macha o obab sekere tabo ke phangse simi singsiu korok kha kairek manni niko ob korok kha kairek mani ob ke maite ni ke tolo u phang ko tol ob thaik no o kaisa kotor jat obosol thai thalia thai ke dili ma kasa o dili ma phalo e o thaik suk omo o thaik suk ob kane nok hamja ge gorib brok ke
Obo jar kaham. Obo jar kaham. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta emne chin aro 15 ta se bufang to an 20 ta se rok thai chu bufang. Thai obo sa tamang khasidu. Acha te blog osuk no. O takai cha phunuk bun phe norok no. Pawi tongka abung ke naidi lebu korok khaimani ko nukhna norok tabung ke pressure bosok phunuk nai norok pressure bosok phunuk nai iko lok bai tongka obo lui bachai mano jesa khai no dar bachai mano baja bachai mano omo ke norok obo tamon nani joto kisu khai chai man obo cha khai janam chung je sa khai chai man obo kre glise ge yako korop khai mani charari mani wai besarok oborok nukna norok besa charari mani iko yang rogo besarok achai pai tongkha bo mas matang garnai je iko nai di tangjak ya haise blong pai tongsi nai di pilar rok chaita pilar nukuni bagai ore nani mani pura borong khabai tong pilar rok 1 2 3 chaita pilar blong khaja obai obostang itong tangmaya ika obo ke it burung pura borong chapai tong paya poya hamle teibe phaya supply phainan mane buru jan phaino motor paina ni tong mane bayar rok bathangi songoi tong man rang chakhe ba jepro jane opro paine to ini bagau daun thangai okobo khaina nang tei khogoi to bana nango ngai tei khogoi to bana nango hajar mani ngai an koi bagan phrongnai norok no tini yang khetor kore koi besi machao ya ke insang ya bosoro waisa koi rokbo o thaichurok lechuron asai tongta ke borok no o baisi chana ningke hajiro makai sumo yongke taboka hajira season mane no kuno kering ke ba farjuk nero ai hajira makai taboka lebu oko lebu to thibai ka wai bagan ai kotor mak wai bagan ani motamuti toro wai ro makayo kusumai ro maka kusumai bu phangdungna tongo kusumai bu phangtai bu ka thakju bu phangro obong ke ani skateboard di salsa sasano chalo phungna kaham ke dangne krem banner subscribe khaidi 1k subscribe ro bai ke khane 100 tongka nabo ka ageni dual ageni nox obong ke इनके असक न तीन वीडियो लोग थंगने असक फुनुक लिया इमने से वीडियो लोग का खाना रो बियांग थाई फुनुक ने नाइ नरक न वीडियो खाजे दका ओ चैनल किसा रेगुलर है खाइ मा तंगने असक न नरक न नरो नेक्स्ट ब्लॉग ता वसा नाइ पाइ तंग नरक असक न नरक न आनि वीडियो जे नाइ तंगने रो न नरक न हामबाय मारो से सब्सक्राइब खाइ बायदि